Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya niho wanitye uburayi bw'umuburi. Biemano sana mwanche mulieli abegeta sene Ensoko nebiro binde na tukumirana haso murubiriga owal Peter tukumirana Daktari Kena Moses oyo gotumanya nabo igo gotosemya igoro ya maroire a mwanche mulieli ngo kwaligania aso mugorobo yega aseditko lialero turachikumurikira oburoire bwa high blood pressure omwanche mulieli karansa oike tusanga sobwamo bochakabono igagwika omoelya nchenkoro kwa Kerubo Frida na inyora yonsi nabuko yabwatia wetera sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV kolende ya mwaligani daktari asiri tukolia lero atumanye ngaye ekliniki kyake gotoka. Karibu sana daktari. Asante Ms. Kerubo. Kiretaria ne omwanche murigireri Moses Kena kuba senyetari ya World Fit Center. World Fit Centers no tubwate kliniki ga Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza egorwa ya gatatu room 307A. Karibu sana. Asante sana daktari. Wono asomo kubiyo yega nigoto kumurekera high blood pressure. Abo kumanya omwanche murigeria high blood pressure ninge. High blood pressure. Wando atanga manyingari iguru. Lakini dalinga na manyingari iguru. Ekero amanyinga agutume mekine chinguru chiriguru. Ina tuguru na high blood pressure. Amanyinga nabwari chinguru wagweterese mekine. Wika amanyinga asungu komubiro murima. Kagira amanyinga naraimugeti oxygen. Amanyinga naraimugeti nutrients. Amanyinga naraimugeti ebintu bigo cyokonyo mubiro go binge bonyamazi na kalarika. So wike bintu bigende into every cell y'omubiri. Wike oxygen yagende every cell enyore oxygen. Wike every cell enyore nutrients ebintu munye. And at the same time amanyinga nara kurusyo buchafu eso mubiri. Busasikisesi wiko buchafu rusi weso ese kere cell y'omubiri ime obuchafu wese buwente kurusi. Wese figo rusi buchafu. Wese amarusi buchafu. Bo amanyinga ile ubuchafu ase ngozi rusi buchafu. So amanyinga gotara umubiri is very very important. Lakini chinguru agweterese meki yabo ngakicingana. That's the question. Chinguru njiro kibekira na Nyasaye. Ngamanyinga ita ne chinguru gete. Munabona karo kuri muntu origeri normal blood pressure ere bitu ntobugata systolic ekere nkoro ya 2 million. Went to 110 to around 120. Mujirende. Alafu origeri lili kuna systolic pressure eri ekere nkoro ya timukire. Went to around 68 to around 80. Ne nkoro ya around 72 to 75 per minute. So yenero pressure eri ndongi. Yenera manyinga weta tugosumbwa umubiri ogu. Lakini bono ekero chinguru chia chire igoro kwanya gusenga bono systolic pressure yago yetanire 120. Yachire 150, yachire 180, yachire 200. That's not it. You are straining your heart. Enkole gutumia chingoro chinene gutuma manyingari. Again korone chetwale mechando. Ekero systolic pressure ya itaniri eitego chigoro. Ngo salgere meki yao because meki yao yani resist that force yanyanyi meki yaje ko damaged. You see? Noto jikore mechando ya pressure. So pressure go say high blood pressure go say hypertension nekero
chinguru cyo amanyinga gotari mekine kya chireguru ene to gotenga umuntu twali high blood pressure manyinga mentekire ne chinguru mbia mana sana daktari asokwera igom asobwagare kuna bago tumanyanga ningi yakoreto mu chando yiga somubere ningi kiragere chinguru chiga cyo wakamanyinga chibeiguru inga kiyabona abantu abange bagwata pressure sana ine nduge mu muntu muri onyo kogende family y'abantu zembatano naboko nyora nk'abantu gitebo zembatatu bane bagwata pressure watu wachandikire ngakiyembe chando lakini pressure high blood pressure ntubari type ubere ntubwate primary hypertension na ntubwate secondary hypertension primary hypertension ni minute pressure ya kujitakia wewe ndio umechiletea hiyo pressure ikwire nterera ngandi kwali ntomu rogo ngonja konyora pressure na the funny thing nelinga 95% ya pressure abantu babugate ere under primary na kibugi nakwana igabutamenga kero umuntu ubwate pressure at 95% bawente kuwena once because that under primary ni ya kuchitakia amagoso nkorora amagoso inarali lakini nani tubwate secondary hypertension secondary bono amarwiri getaso ile so muberogo agerire pressure kire yachirego gatulinga nkiye kolenta primary hypertension egara abantu bamanyi nkikera kolenta pressure nambeyemo is family story abantu mbale pressure ile sobo okonyoranga tatu minona bwate pressure mamu minona bwate pressure gutade se familia go family story na vera rente high blood pressure number 2 inactivity abantu mbali batali bakora amasoezi completely umuntu akubuka mambi urale segetanda usimuka nabaswati nkora abantu mubonare ulengo tadinga tatageti ngusi ayesabike bona akora motukati to mugasuna butuko na tatu kurumba tuliko kora masoezi ya ndozi tuliko genda mugondo tuliko genda gutora chai tuliko ndano tuliko tara nini wewe ufanye mazoezi yoyote kama ufanyi mazoezi yoyote gutakora mazoezi nkolentero bururi wa high blood pressure again to kende gekolent high blood pressure is diet ndagira kyokoli abantu mbali bakoliye cyumfiye nyinge sana abasubati nane ecyumfiye kogera macha echuro samani umubirugo so pressure yagenda iguru ecyumfiye gusaliye meki yanda what you call atherosclerosis umuntu pressure yagenda iguru so abantu mbali bakoliye ndagire bwata amafuta mange side amafuta yagenda gandese mekini top layer naloleka penge school bantu barumyokere top layer amafuta mange amafuta yo akogenda allergies tinjira cya manyinga agote yomoki ekera agote yomoki pressure akora kya yagenda iguru lifestyle mbogi makiomenyete lifestyle smoking esigara ekolente ngento ikorukunga vasoconstriction emeki kugotea ndakunywa sigara too much alcohol kwani wale kole shere kweli kenyeba akunywa mufulo Monday to Monday amaruwa mange nabakogera pressure yayo ekoleki egende iguru obesity kwabero mubiro munne sana witani kiwango kiri wente kobera wani bali bagoja wande nki daktari to koreti yoro oro munno mundo bajubiga banyanga ndo musimi batenga n'iki kamera to gokana ninga abantu bose kwa bana muno mubiri so kwabero mubiri omunene side obesity ye ngo changire kolenta gindu kolenta pressure stress onyole nga ubwate michando liyoka lakini ibona jiba jabuli mafuta mentire transport ya mentire okarusi no mwalimu uzingazi yukale gukora wona ibwate transport ya mentire wona kabeza kalika hokwego kaereroro ande ngawisa wona ubwate ngokora what can I do so ekerubwate stress engakientambi na be kolenta pressure oli living kitwa kwanire miskerubo
ebine bintu birabe avoided they can be avoided ongine stress otema ku ke stress iko pressure ye kugwena bwango sana itwatange kurunga primary hypertension lakini bono ntubwate secondary hypertension secondary hypertension ni gochega nkwanya gutwara pressure nyori tukelimo okwenda wapimu pressure yagumbiye kwenda wapimu pressure yagumbiye all of a sudden otenga pressure ya chie iguru mara moja utabitu from automatically yawe rakuru inene kurunga secondary nabyo gupievu egoja suddenly muntu ari kumanya gusina ki na gusina yani muntu egocha kemubazo kano inene kurunga secondary hypertension na kiego chero egocha sababu oburiri gitebwa soire so mubirogo kwanyorire shi gusina figo yago yasarikire kwa mfano enkoro yago yasarikire kwa mfano watwalire egendeto nga goita mujono yani watwalira sleeping apnea okorara butuko kimiro cyago kigo siekana injira yayo ego siekana saidi amarwire getaso ile so mubere amarwe yaso ile so mubere agerere pressure yayo yakirere igo nkwabwate pressure lakini namarwire aso ile so mubere 5% yabantu bwate high blood pressure bale under secondary abana botali kuwena raisi gwike shide ya bwate yaso so mubere ime erusi woramanye ko wena shide yaso ime guso muntu twali ngiko runga atuma esobongo bwa ime obo bimbe bwa so sobongo wagera pressure yakora yagende igo so gwike shide erusi woro muntu yamanye ko wena ine to kurunga secondary hypertension so ntubwate primary hypertension na ntubwate secondary hypertension mbia mono sana daktari kolinde to so sense mo yebimanyirere nakyo montara manyenga na watu urairo biga bwa high blood pressure asante umanyete nkoli kande bitabu nali gete gitabu ya high blood pressure ngati myake menge yere kujimaya gaiga nkalike gitabu ya high blood pressure around 2008 ngateba iga high blood pressure is a silent killer. Inaua mtu bila kumwambia. Kwa hivyo high blood pressure tebwa na ora abeto rake manyerere kende yons. Omenyeta maburago utanya ko rake manyerere kende yons. Ekero uja kupimu nyagita na jota ajajajaji. Ngono uja kuke pressure na bya kiri kore. So lakini dende na bera ikinda kigeteja ekoro kimanyerere. So mbi manyerere kyora role o suspecting haya na bonye na 12 high blood pressure but not the same. Meskerubo ngote bitoro umuntu abantu babikire myaka 40 years and above ngona ndike kemanye ekwende ekosiende kwalenta high blood pressure is age tutakwana muno konya kogota pressure ali bija gocha so kutoka abantu ngaka wikire myaka 40 years and above kwage na nyagitali kwara check pressure yabo you know as a routine wa check wala tena high pressure na kirerere ngekorokana it's important ikemanyerero kiorarore umanya gwaturo buri bwa high blood pressure headache kurumu kunya kurumu mutugo onyo konyoro mutugo koroma na bora nyolenga pressure yawe yakoleki yakire igoro egintu gya kabere nekero kuja kutwara what you call blood vision nkorora kwalenge buya bono kuja koligereri kwanyonga tolikorora kini gutakiri bula kialenge. So when you see a problem maisaga tali korora borongi na bura nyore pressure yawe yakoleki yakire igoro chimyoro kwa abantu bari bagwiteka manyinga agukora kunyora sinira manyinga achaga gusoka kuri umubiri bose ujagonya manyinga agosoka kuri chimyoro cyaye uko iteka manyinga kuri chimyoro na bura nyore pressure yakoleki yakire igoro again to kende is palpitation enkoro gutume gucenga enkoro yawe gucenga uko enkoro kuwaka mono ina wanyana pressure yawe difficult breathing uko sukasi nini kweyani gokoyani udagense ekero kweyana kuri difficult ubwate ukoyana ubwate mechande so kweyana okorosa mono okora kagasi nini kwarosire mono gutwara what you call pin needle sensation amagura agunse okonyoranga ne okongane akoganda kongana ne chinaro jiyo kubeta kuruzi nabora nyam pressure yawe yakoleki yakire igoro
imanyira ande binde mbire bigocha okobono ki complication chinyinde kyasubira so mubere mugirende complication nabono abantu abagaka basinyikole mu mugondo completely nabako nyura pressure yake kolteki ere iguro tambanyete kandi what side effect n'ibintu binebi so mbuyo muntu aginya gitari tumuri okay ngoba ko kwanera daktari ogwati gwomutu uneke manyere kimokyo ko rokinga nabo kerekendo ratware high blood pressure konde ngora igunda abantu bagatanga osekero gata umutu ogwatire bakuburinga yoko gwatire goro ko atwerezera ke kero umutu ko gwatire ya umutu nabura gwati at different points was associated na no buregete bono muna pressure kero ko gwati the frontal part muno naliyo ko naliye muno go pressure na mangana pressure lakini nabona nyana umuntu gwati gusine semeyemo yoka nabura nyenge itoko guse migraine headache lakini naro ntoko tebanga sana na specific place tu mutu nabura wati nabona kwa mfano watware pressure ya kolenteri ndo aneurysm kiese eso bongo bwago obimbiro twale okole bulging so eso bulging nabura ati kumutu that's necessary na lazima wati mutuga nabura wati muina because pressure alete asana complication ese so mutu tomanyingo ngakyo muntale tange korwa sokonya ruborero biga bwa high blood pressure high blood pressure nebwate yaso abantu basije ubuma because of pressure natwaroliwe abantu ba enkoro yabo batwalire enkoro yabo ire nene batwalire ndunga cardiomegaly enkoro ya gari because of pressure enkoro ya salika umuntu onyora what you call coronary artery disease enkoro ya benene bantu batoka cardiomyopathy enkoro ya salika in short wetera pressure karo ya chiliburu because of overworking of your heart abantu basaliye figo abantu bako mumbaji kujingiriwe figo chinyigo okoba pressure ya chiligo nangenda goteba twatebiro yabagaka no imechando yo kuri mu mubondo yasotokea because pressure ya kole ya chiligo because abantu banyorire stroke mandu batore stroke egento yakolente stroke number 1 no buriro bwa high blood pressure tadi liyoka pressure kerubwa tumubere mana ira kolente buriro bwa sukari nande badaye so there's so many complications chigocha akoba pressure kolete echite igoro and that's why no wonongo chande sexual ya bunga we have to do something we have to do something to make sure that pressure ntolikonyora so ngakitora kolentonyora pressure in the first place we katobe active tuchate gutara tuchaye gukora masoezi ekero gukora masoezi igobono pressure ongo cyakire kwira nanze tuliye ndagira tokori tuliye ndagira etali chikora pressure gende igoro ntoriye chumfie nyinge mono ntoriya mafuta mange mono toriya matunda sobonge n'ekinyenyi amatunda n'ekinyenyi narakogera emeki yabe meronge emeki yago yaye yanabuya ekero kuriya matunda mange amatunda nabwate potassium nabona ekero kuriya amatoke potassium ngo konyere pressure yagendanza amatunda nabwate calcium ascorbate vitamin C ekogera emeki yago yaraba you see amatunda nabwate ibintu bintu ntubwate kinyenyi unabona ekero gutumia spices unabona garlic kwa mfano nkogera pressure yakora ki yagenda so wikatuli kinyinya sobonge wikatuli amatunda sobonge ono muntu onyorero borero bwa high blood pressure ekliniki kia World Fit nakige korwa bobwena sasa mangana pressure mimi niseme kwamba hapa ndio mambo yote because unajua abantu bange babwate pressure kwa mfano batevu na toko wena pressure wikunywa mariogo maisha yako yote abande boy kabanywa mariogo bawe tungakite batanga narosire tinda itubona mariogo tiganchinku na romo akagete wikiri nyagitari wona tenga tinda itumariogo yani orosire nense anyura mariogo you can imagine kunywa mariogo kera itukutinura joka nanda mariogo yanabwa side effect yesumure kinene sana so nga kitora konyo muntu
aguwe n'ubururu bwa high blood pressure nambeye muno gocha nyagitari ekero umuntu akire nyagitari ntubwate machine yo gupima pressure so wikatupima pressure yatole na ki pressure ya enengi yere kusenga kiyere bono kuba utuya ko mu advice accordingly ntubwata malyogo gaiga akubweni pressure so fast malyogo atatu tokutumia muno ntubwata mango of course lakini nale atatole so special the word wali kunga Chinese cat screw very good ntubwate L-arginine very good ntubwate wali kunga garlic extract amalyogo ayekero ko iro muntu pressure yaye ko era bwango sana nandali ngago chikutumia amalyogo maisha yake yote no itoku mubeka ngaka twamwira malyogo aya twamotelinga yaya ogotumia igana iyo after a period of time ngitopima pressure and once you pima pressure yawo umangete miskerubo abantu bale bakita badenga nakani ngatingo nyara utiralido elyogo tokaba malyogo twagwenya abantu aburire bwa high blood pressure bali tomanyete more than 100 since we came here 2019 go twagwenya abantu abangaburire bwa high blood pressure so that's why ngote byonto amwanchu mulinga ki tobasa ko wanga kubwata pressure agere iguru njo sinya gitari yetu ya Walfit because ntubwate njira yo kubuwena yeah umete ngwate banga high blood pressure no burere silent killer nabora ache ngwanya korra bimanyere binde byonsi cyo cyo pibwanyore nero buya umwanchu muri elyo bagakwerenge high blood pressure nonye tarara bimanyere very important twate banga ki onye gwetani mono onye gweta nandi bunjana nandi ngendile ndakoroke onye ole mono abana bakababwate pressure kabara abakana abantu bari pressure onye oro umwana mukubwate bururi bwa high blood pressure mostly are under secondary yentonkere kya mubere uzumubiroye so bana bakabari nyo pressurize lakini twatenga gweta ni miaka 40 years and above it is important nga kwagenda nyagitari kwala lingoligu wate nje kusuku kwale ntumurire gese kusiane motenga nanchika kwanda kidanje karampima ngo daktari abane baraba ngini waje wapima twaronda kerubo twaronda abantu bakole ntaba rwiri nyagitari babwate pressure baruba babwa erigoro side ogyare daktari nanda tamanyete I remember abantu bali balende chikapo bakite babere umungina olentru mugakoega tukamupima pressure kata ngo wate pressure mokonye toko chikopimere ngati mwana haito kurago chi ndoto konyo ikagere too high so that's why it's important nga abantu baba bakwenda gitari bagopima ogopima mapema kwamanya mapema kwa bwo nkingwente gukora ntwatenga kwa mfano amasoezi uja yakora amasoezi ucha kolagera byo triki ndagera chimbe any cholesterol ucha kwa avoid ntumine so gopima mapema mbya utaranyora much complications yeah mbarako nyara daktari siwezi bakogora chi machine cyo gupima bipimera nyumba mbuya lakini abandi mbali bagokora magoso Tenda goteli munabono kwanyora usine machine ekera agupime machine yaye okobo imachine ye wente koba kobe kugase nkoro ebete same level nenkoro yaye lakini kwanya umuntu akabwati takabekere tensa tebiko kwa readings kire boronge that's the problem bagokora so ekero kure machine yawe go ipima izin imbuya lakini ekero kwa kure machine igo ikomanya ngakingwenda gupima we currency de byamu currency bya kwa relax kwa bekiro mokono kwa bekire kwende machine yawe the same level nenkoro that's how machine kwende gupima pressure so opime bobe na bakonyora reading tali kindonge yeah okay arena high blood pressure daktari metobokorere no bongo korwa ase clinic ya Walfit na boko eresero mwanchu muriye na ndo mumanya seke gotoka ese daktari itoga ya Walfit amaruri na mange sana togoshughulikiaga igekero mwanchu muriye bwatuburire bondi bonso ko musumbwa tigara nyora nga Walfit noire umangitege ntoke bakorekana
kerubo abantu abange bagochi nyagitari yitu mbali basi nyiruko gwena nyagitari isko ko bakora atema nyagitari yisko bakojaga mbali ko gwena baja ko ringa ki Dr. Kenan Kayari inchuma pema ekerubo atiburire bonde bwensi bwo kugusumbwa otwaro burire bwa asthma otwaro burire bwa allergies otwaro burire bwa diabetes otware arthritis chiko gosungwa umugongo kugosumbwa no bwate cancer no bwashide nose kugosumbwa so mubiro incho nyagitari yitu ya World Fit because iga World Fit kerure mtoko kora iga enga mne amasomo tubgatega ekerasi because ndindo kwena na mantu mariyogo bagendere yokayibo itoko bayikarazi twaboro tuburi wabunga kibwa kitosomobere nande nga kibarata tuburi robo egere bamenya amatuka matambe so onde wenzi bwati buri bwo musumbwa akise nyagitari yitu ya World Fit nande kerubo nyagitari yitu ya World Fit ibintu nebinge tubgatega abantu batamanyite abantu mbali bakunywa amaru batete gutiga amaru ntubwata amaru yo toko konya bandaho batiga amaru abantu bagatumire kidaye chemical dyes eka rugutumie dye esikobe ko mutugo nkogerere mami na ambiente ochake kweba otwari nto ko nga dementia okweba okonge abantu banyorire cancer wetera chemicals eka rukobe ko mubere so we want to live natural so munabono urigirya abantu bate cancer yorovere mono yabasubati mono ego on the left side ye breast mono urigirya abantu bate cancer mono no koboko overe rwokoboko kobe okoba bagotumia deodorants no kobeka mono gwitani mwinoga yo gwa deodorant no kobeka monoga so twalentre dye ere natural dye ntubwatega abantu bamanya sana bagocha abantu tukutumira mu Mombasa batuma kuchara ntubwate dye ere natural to consuming 200 choka igaiga ntubwate baka perfumes kile natural perfumes you can imagine egere ntobase gutwara ntobase tumia kile chemicals ntubwata mafuta yetu kimna bona abantu basubati bakubutoka kituki badate tugira base kubutoka ntubwata mafuta gayo abagaka chinguru cyukore mu mugondo twabakongera abantu abangazana let me tell you abazaka masandika tisikati bose ko kane kosole mungana ko muri bo besana tumwasaidia sana hapa so ntubwate binte binge ntanyo nabate ntubwata muri yo yutiga go tingi abantu nini so ekero go nyagitari ga nyanga ebintu nebinge birega tara omanyanga kiturago konyo egeteria ne nkoro kunga Dr. Moses Kena Onsarigo nkoro asinya kitari ya World Fit Centers World Fit Centers ntubwate kliniki ga Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza walibata mechi Uhuru Plaza go Saliza Plaza ogo chambaka Marigiti ko ikamarigiti ga Bosongo asichibucheri kire ebucheri yo mweri go chamate nyumbe yentambe na rekoro kunga Uhuru Plaza wasoime wache goroba ya gatatu room 307A no konyo nyagitari yitu ya World Fit ntubwate kliniki so much Eldoret na ntubwate kliniki ende gali Karatina utako kirese namba yesim ya nere 0722 245763 namba ya nere 0722 245763 mbuya muno asogotorigeri ubutukubira Ndiona sana mwanche muri ya kwabere ko gusangana inteko torashage tumuroberiga gwikabona igatwikire omwelyo abasemere kwana kwabere gukwimanya amange asobutko rero wetera Dr. Kenan Moses oyo bakagotoseme igoro yuborere wa high blood pressure kono mwanche muri ya gwikiragabu no to gwikira omwelyo gukumurikira omuroberiga asobutko rero tumirane ikinde astrabe to gusanga amange chengor kwa Kerubo Frida yande agotengera gitaseni soko ubuiga na buboroso bumugusi karibu tena sana. Asante sana.